Au nanuma ni sa kosa tu ga na bula. Ia na gauna au rogoca kina na vosa ni Kalou. Aleluya. E vakararamataka sara ga na itovo noqu raica na Kalou. Baleta na gauna au tubu cake tu mai kina na lotu vakamatavuvale, e sega ni wasei vakamatata vei au na cava na dina ni vosa ni Kalou. Me da lako tani mai ni valavala ca, me da bulataka na bula savasava, da lako vakadodonu. Koya e sega ni vakamacalataki vei au. Ia ni sa vakamacalataki vei au na vosa ni Kalou na siga ya. Aleluya. Vunau tiko na tamata qaqa ni Kalou na Kalatia na wase e 5. Aleluya. Sereka tiko o koya na ivalavala cakecake ya. Au duru tu i kea, au sa qai kaya, vosa ni Kalou oqo. Tara o koya na dau mateni, mateni ka kece ga iko tara. Vakavuna nomu mateni, iko sega ni rawata na bula tawamudu. O yau keu a mate na siga ya. Aleluya. Keu a sega ni rogoca na vosa ni Kalou, keu a muria tiko ga. Au vakabauta. Matai mada ga, keu a sa oti noqu bula i vuravura. Baleta bula ni vakaveitalia. Bula vakaveitalia, na bula ni veivacu, vale ni danisi, na cava soti. Aleluya. Aleluya. Vakavinavinakataka na Kalou. Na ka qai yacovi au sa qai digitaka meu lako tani mai na bula ni valavala ca, meu sa bula ni qarava vakatabakidua na Kalou. Dina kina vei kedaru vosa ni Kalou na imatai ni Korinica na wase 5 tikina 15. Ni sa tu vata kei Karisito e dua na tamata sa buli vou. Sa lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka. Na noqu vakasama mada ga, na noqu preconceived ideas na gauna ya, noqu kila na Kalou, e somidi tiko ga vaqo, vakatoka ga qo. Aleluya. Ia na gauna sa qai mai vakamacalataki tiko na vosa ni Kalou. Tuberi tiko na Bible study. Aleluya. Na gauna ni leaders training. Sa qai tekivu meu vakila, meu qai kila na cava na titobu ni vosa ni Kalou. Ni via challenge-taka na noda bula na mataka ni siga nikua. Ke o lako tiko beka e dua na isoqosoqo lotu, sega ni matata tiko na vosa ni Kalou, au sureti iko, lako mai, me vakavulici vei noqu qase levu na mataka ni siga nikua. Na matata, na makaresese, na igaigarai ni vosa ni Kalou, na kena matata. Lako mai lomaqu, au na mai sarava kina matata. Au vakavinavinaka na digidigi ya. Aleluya. E tevuki sara e mataqu na vosa ni Kalou. Au sega ni kaya niu sa taucoko sara ena mataka ni siga nikua. Na ka ga au via kaya tiko, na kena matata ni kena sereki na vosa ni Kalou. Baleta ni veituberi na Yalo Tabu, aleluya, na mataka ni siga nikua. Au marautaka, baleta na cava? Baleta au sa qai kila na cava na dina ena mataka ni siga nikua. Au a kila tu ga vakatikina ga. Ia na mataka ni siga nikua, marautaka na mataka ni siga nikua. Ni mai vakavulici, sa qai mai kila na dina. Sa qai lako kina vakadodonu, sa biu na ka dodonu me biu, sa tauri na ka dodonu me tauri ena mataka ni siga nikua. Au sa qai kila na cava na masu, au sa qai kila na cava na lolo, au sa qai kila na cava na wilika, meditate na vosa ni Kalou, au sa qai kila na bulataka na bula savasava. Au mada ga au sa qai kila ni veigauna au dau lako kina, keu lako duadua se au lako, keitou lako matavuvale, na Kalou e tiko e yasaqu na gauna ya, aleluya. Baleta niu sega tu ni kila ni Kalou tiko vata kei au. Ena vuna au vakaveitalia tu kina. Io, sa dina. Aleluya. Au sega tu ni kila. Qo na ka au qai mai kila i lomaqu ena mataka ni siga. Baleta ni sa sereki vei au na vosa ni Kalou. Au marautaka, au vakavinavinakataka na noqu bula na veiliutaki, qase levu sa, na mataka nikua, na kena matata. Aleluya. Qai vakavulici na bula ni vakabauta. Aleluya. Ni Kalou kedaru qarava, e Kalou sega ni dua na ka e dredre vei koya. Aleluya. E au so na gauna dau tu na ulunivanua, au sa give up totolo. Emeni, e? Sa give up totolo. Ia, qai mai vakavulici. Aleluya. Au vakavinavinaka vei Rajini qase levu na nona dau vatonai keda tiko na bula ni vakabauta. Emeni, e? Kakua e dua na siga, kevaka mada ga e sega ni tokona mai na soqosoqo lotu qo, ena dua na koli na lako mai ka tu mai na ilavo. Aleluya. Ena kasia tu mai na ilavo, na pepa dromodromo. E bole au vakalevu eso na vosa vaya, dau pikitaka eso na vosa vaya me bole kina na bula ni vakabauta. Au sa qai dau wili Vola Tabu. Aleluya. Au sa qai kila ni vosa ni Kalou e dina, e bula. Emeni, e? E sega ni dua na story book wale ga, e dua na, e ka dina na vosa ni Kalou. Au via bolei keda na mataka ni siga nikua, sega na noqu tukuna na mataka nikua. Au via bolei keda, vakauasivi keda na qasenivuli. Emeni. Aleluya. Ko vakarorogo tiko mai o qasenivuli. Aleluya. Aleluya. Levu vei keda dau vakaveitalia tiko na noda bula. Aleluya. E dua na gauna au a tu mai na yasana qori ena mataka ni siga nikua. Aleluya. Bula ni vakatavako, kana marijuana, mateni, vakaveitalia. Nanuma, o qaravi ira tiko o ira na itaukei ni matanitu vakalomalagi. Dua na siga ko na tarogi. Kaya na iVola Tabu, o keda na qasenivuli eda na tarogi vakalevu. Ena bibi cake na noda itotogi. Aleluya, me vei ira na kena vo. Au via challenge-taka na noda bula. Ko vakarorogo tiko mai, rau tukuni yalo qo. Challenge-taka na qasenivuli kece i Viti kece. Yasana e 10 na noda vanua. Yalovinaka, veisautaka nomu bula. Ke o vakaveitaliataka nomu bula, sa gauna ni nomu iloilo qo, sa gauna ni nomu lako. Digitaka, masulaka vua na Kalou me biuta vei iko dua na isoqosoqo nomu lako tu kina, baleta me sereki na dina, me rawa kina nomu qai kila. Aleluya. Na cava dodonu mo cakava. Au via challenge-taka na noda bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Levu vei keda se lako tiko na kana marijuana, se lako tiko na gunugunu yaqona. Aleluya.